Ассаламу алейкум, багъалы къарачай-малкъар алан миллетим. Хар биригиз да биле да болурсуз, кёре да болурсуз. Шёндюгю тёлюде айырылгъан юйюрле кёп болгъанына. Аны себепли хар бирибиз да, таматаладан башлап жаш тёлюге дери, терен сагъыш этерге керекбиз. Нек десегиз, тамблагъы кюнюбюз миллетибизни ёсюп келген жаш тёлюдю. Шёндю къурала тургъан таулу юйюрле юлгюледе айтылыргъа керекдиле. Юлгюледе айтылыр ючюн а хар бирибиз да адетни да, намысны да, динни да, тилни да бек бийикде тутаргъа керекбиз. Биз хар бирибиз да алай этсек, миллетибиз да алгъа барлыкъды. Аны себепли ёсюп келген жаш тёлю таматаладан юлгю алыргъа керекди. Таматаланы жашау байлыкълары кёпдю. Ала бизден кёбюрек кёргендиле. Ала бизден кёбюрек биледиле. Кесими жанымдан айтханда, мен тойланы ётдюрген адамма. Ол адетлени ётдюрген заманда хар биригизден да бек тилеригим, къарагъан этигиз. Мен кесибизни къарачай-малкъар алан тилде ётдюреме аланы. Тамблагъы кюннге къарагъанда, ол адетлени сизге ётдюрюрге керек боллукъду. Сиз аланы билирге керексиз. Келинни кийирген заманда, киеуню кийирип танышдыргъан заманда, ма алайда таматала олтургъан заманда сиз да, жаш тёлю, сизге айтырыгъым: къарагъан этигиз, тынгылагъан этигиз, билген этигиз. Тилибизни билмесек, адетлерибизни да биллик тюйюлбюз. Тилибизни билмесек, динибизни да биллик тюйюлбюз. Динни окъугъан биз кесибизни къарачай-малкъар алан тилде этебиз да. Билген этигиз, сагъыш этигиз. Тамблагъы кюн сизсиз, бизбиз. Кёп болмай мени атам, анам да уллу саугъагъа тийишли болгъандыла. Экиси бирге 40 жылдан артыкъ жашап келелле. Юч жашны ёсдюргенле. Манга, таулу жашхача, атам да, анам да юлгюдюле. Адамла айырылмаз ючюн, ма аллай юйюрледен хар бирибиз да юлгю алыргъа керекбиз. Ала мени атам бла анам болгъан ючюн айтмайма, багъалы жаш тёлю. Алай мен кесиме аланы экисин да юлгюге санайма. Мен кесим алагъа экисине да тенг болургъа сюеме. Аны себепли, аны ючюн хар биригиз да атагъыз бла анагъызны юлгюге алыгъыз. Аланы атларын, намысларын бийикге кётюрюгюз. Ала айтхан сёзлеге эс буругъуз. Ала айтханны этсегиз, бир заманда да биригиз да абынырыкъ тюйюлсюз. Ата бла анагъа жетген бу жашауда жан жокъду. Аны юсюнден терен сагъыш эте туругъуз. Ала айтхан сёзлеге артха сёз къайтармагъыз. Ол бизге, къарачай-малкъар алан миллет жаш тёлюге, ушамайды. Аны ючюн бек сюйюп айтама. Иги болсагъыз, сюеме мен да, ариу болсагъыз, сюеме мен да. Бизни миллетибиз саулай дуниягъа да айтылырча иги жаны бла, мен аны излейме. Мен аны тилейме уллу Аллахдан. Кесимден айтырыгъым а, хар биригизге да уллу Аллах бла сакъланыгъыз, иманыгъыз къаты болсун, динигиз къаты болсун. Адетлени, намысланы, тилибизни тутугъуз. Ол битеу бирге да бизни уллу Аллахдан байлыгъыбызды. Сау болугъуз, узакъ ёмюрлю болугъуз.